Yo, yo. Keda ta armastab siis?
Tarma stăp ceamali. A, ceamali. A, căci ta ceamali arma stăp să te ceamali. Ia, ia. A mi-a dea, n-a dit tamba. No. N-a dit la? Ceamali la barba mâi s-a prelisă. Mâi s-a prelisă. Să ne dai stiedne culmatu. Ta peab se răspuna chiar o samă. E sunt absolut se tvâimatu. Ja siis on must Maria võimalus. Kuule, kuule, näid, ole vait! Mina räägin praegu. Jamal on arvan mõisa preilis. Ta käib iga õhtu tema härgeri ees, lume sees, õhkamas teda. Ta on ehitanud endale isegi lumest krati, kes loeb talle armuluuletusi ja laulab armulaule. Aga me peame Jamali ja Rusmaria kokku viima teheba. Oh jaa, jõle ära. Me peame seda tegema. Jaa, jaa. Mu kaunis unel, mu südame kalliski, mu hinge ainu saare. Niimoodi lähenesid rüüdid oma daamidele. Ma püüan seda meeles pidada. Sa võid seda teha, aga palju hinnatum on see, kui kavaler mõtleb ise luuletuse, milles kirjeldab oma südame käski anna ilu ja ilusid. Luuletuse? Mina võiks luuletse kirjutama. Ma ei oska. Armastus teritab sule ja annab tiivad. Ma olen näinud nii palju noormehist. Kelle karm käitumine kaob silma vilkse ja paperi ilmuvad võrratud videoja. Armastus annab tiivad, usu mind. Okei, ma proovin. Sa oled nagu vasikas. Just kui väike lehmake. Väga hea, aga luuletus nagu peaks pikem olema. Ja sa pead olema riimid. Mida rohkem sa üritad, seda rohkem sinu armastatu neid ürituse hindad. Ma proovin uuesti. Sa hingad nagu vasikas, kui väike lehmake. Vaid lupsadi, la-la-la-la, rani-ridi-ree. Kõige valmis, rani-ridi-ree ja lehmake ee, läheb viimine. See on väga hea küsimus. Vaata, siit rohki reeva. Et see lumes suu ei väsi ega kinni kleepu. Jamal, mõisa preili südant sa ei võida niimoodi. Ta ei tea isegi, et sa hõlgud tema härberi ees. Jah, aga mis mul muud üle jääb, sest tema südant ma ei võida mis liiagi. Ainus, mida ma teha saan, on armasta teemalt. Tunda lootuselt, et armastist kuni ma sure. Jäta sa enda parema käe jutt ja surma jutt. Niimoodi me kaugu ja sinuga ei jõua. Tahad, ma viin su tütrega kokku? Tahad nii? Muidugi tahad, miks sa üldse küsid? Tõi seda. Olgu, ma pean nusutama tuult. Silmas silma ma võin siit aga otse kohe kokku viia. Sa tõesti teeksid seda? Sinu nimele kõike. Aga tahad ma muretsen sulle ilusad riided ka? Kuidu nii tahad? Sükkistest ikka jääd. Ega ei läheks ka. Lähme räägime lähemalt sellest, mees. Aga näita nüüd, rulli lahti!
väga hea ja väga kallis kleid. Ma olen kõik varuli kleidid ja kohvrid ja kõik läbi otsinud ja sealt ei ole mitte midagi võtta. Ta on kogu tavaliselt on haige tunne, vajab endale vahepeal kohvi peale, mis mul läks süda nii hellaks, et ma otsin peale ühe enda jõsärgi. Enda oma? Eks need sinu omad olegi tema omad? No kui nii võtta, siis küll. Aga no, mis see noed, mis ennem oli? No, mis sa selle siis tahad ühe hõbeprossi, on ju nii? Jah. Palun. Aga vaata, et sa kellelegi räägi, et ma selle kõigi sinu käest sain. Muidu veel muisa, praegu Pedro vihastab, et sa ei teata, ei saa nii neid veeneid muisa asju meie kodus. Ja raablasi tema kohe vihkab. Ma tean näeb, mis juhka on. Ükskord ta mõnud kirikult vastu, ta võtta lihtsalt mitte ära. Ja ma ei saa aru, miks ta nagu niimoodi teeb, sest ma ei ole selle tegelikult mitte midagi teinud. Mari! Kui Vili on küps, siis leidub sellele ka noppea. Ma leidsin sulle mehe. Kelle? No kelle? Õuna endal selline hea ja tubli Eesti mees. Mitte mingi mõisnike kiskida. Au, see otsa kohene. Jää, Valt! Ma ei taha sellest mitte midagi kuulda. Tütar, mis sul viga? Ma armastan siia maali. Ja ma ei abielu mitte kellegagi teisega. Kas see araablane seal kolmandas reas? Mida? Sul on kruvi lahti või? Või on teil äkki kruvi lahti, et mul on kruvi keeraja? Siis on aeg makse maksta, Mats!